Muthenya na utuku, na utuku. Muthenya na utuku, na utuku, na utuku, muthenya na utuku. Rita Ngugi. Kinya nthaka nari. Rita Ngugi. Twana twanthe cukuru. Rita Ngugi. Atongeria guntu kuonthe. Rita Ngugi. Rita Ngugi, Rita Ngugi, Rita Ngugi. Rita Ngugi. Ni kiumia kingi mwana tuthunkume Njumaine kogoro tumaririte, nyuma igwitie na kuinama makubia jamaingi kuringa muru muthiene. Kamera cietu ikwona ngugi ntuku ya narua. Turi ntere cia Makutano, tauni iria itite na mbere gukura na inya mono na gichunku tuge ni business hub center. Biashara iriku mithemba na mithemba. No indi rugono rwa ntuku ya narua, nchambe jithomerete mantu jegie public relations, na inya nkuruki athithe gintu kigwitwa political science. No indi bwa kurigaria nkuruki, kiu ti kia kurira uturone bwawe, ti kia gutumira kuthomithia aana bawe. Gatucemanie nawe, nontu biashara we mono mono ni mantu jegie bioni. Tumenye nimbi gitumi athuganire mantu jegie bioni, no ti mbao, ti muthanga kana simiti. Ni rugono rwa mwanya rugagwikira inya, nikenda nagwe umenya atiri, inya ikeja kwithirwa na certificate yaku iri nyomba, no uthithie bungi weterete bubungi bwija. Nio tuuga kaba kiria wigwatirite nkuruki ya kiria wiriri gikeja kana kiria ukoona gikeja. Mbitwa Munene Gitonga Kagwi, gatugwate ruu rwa mwanya, twite na mbere kuthunkuma kuri na umithio. Amu, muntu no urungi ni gukaniria, na guti muntu wing'anaia ari wenka. Ukathire ju mutambo, iji ni Weru TV, kamera cietu iri ngugine, ndeka ingi 15. Mukurire na mugarukire juria nthi iri naju ukamamira matu, yugukurukira njirene ja kathanga iri cia Overland. Thiurukia metho na mpwi mantu jegie waki nyomba o amwe na into bia nyomba. Waki na utumiri bwa mbao, maiga, simiti na muthanga bwete untu nabu ni goro. Ugetikaniria nani, utumiri bwa bioni ni bwongerekete mono. Narua kamera cia tuthunkume gaikuriungie nthi ya utumiri bwa bioni. Mubiashara wetu wa kiumia giki arimbira wega acithire ngugine iji, na mugambo jungi akamita push. Gaturugwate na njira ya ukindiru. Ikinya ria mbere ni kumenyana na kumenya ngugi yawe. Bwa mbere, kimuritu mbitagwa Roy Mungera Moria, na ndi mwendia wa bioni iri ya Makutano. Biashara yakwa tu specializete na bioni, na as a company, tutithiraga gintu kingi. I gintu kiusiene na bioni, na accessories cia bioni. Okay. Yeah. Buria athomerete na ngugi iria akurita ni ta iguru na nthi. Ki giatumire ambiririe biashara ya bioni ni mbi? Okay, wa mbere mbuge, uni mbitite ngugi inyingi mono. Ngugi ya bioni anciithirite ki bioni. Nira ki biashara tuga i push. Na bwa mbere mbuge ndi muthomi. Nthithitie a degree in public administration and political science. Lakini ki biu bionthe nthomete ntitabio ngugi. Mbitite ngugi inyingi, lakini ndayochiithira ki bioni. Na ndethira through kithomo giakwa, nio ngugi yakwa nkumba umiritithia. Yeah. Ona ri iri push o ja uria ukuuga, niki ngugi ya bioni no ti ingi yonthe mutanoba? Mbuge ibubwega. Ngugi yakwa uria yambiririe, ndathagiria gucwa ngugi irarema. Ndiambia kugeria biashara, ndiraandikwa. Bandiki ndi ndereba, tia marori, mbitia trailer, kuna Mombasa kwija. Ndaikia mwene kwithira uti mwingi ukomba untethia. Kiharakati iria ikugirire ndachithire ki bioni. Ndwichithira ki bioni ndamigire ngugi. Na ndeja kwithira ngugi utumira kithomo. Na masabu jaria kumita ya masabu mono, ngugi umba gutethia. Umba umita ukona mbeca. Ii. Kuri customers ndona wagitira bioni, utaaramu na kubunda ngugine, ni atia wambiririe? Karugendo gaku gakari atia? Na mbuge bwa mbere, ndari mbithite ngugi ya mbao. Ngugi ya ubundi ndamiji kuma tene. Bwa biiri, mbithite ngugi ya transport igita iraja. So ngugi ya construction ni yari ngugi mbiji. Na bwa jathatu, Gukurukira mucore. Mucore wita ngugi iji. Na indona uramita. Na gukurukira ndona i ngugi mpumba kurita. Nandi nkija umigeria, ndamigeragia nkiona i ngugi mpumba kugeria, nontu bundi ndi nabu akirine, na utikio mpumba kwathirwa. Nandi ndiumigeria nempere changamoto kithumba, lakini ikija u jonthe, gukurukira ka ujuzi karia ndari nako, ndomba umiumba na ndomba umita na njira mitite no mwanka ikinya wikinyite. Aria nyongo yaruma na baingi ugetikanire nani waba, iroto na mathuganio turi najo. No indi gukinyaniria ni ngugi ingi. Imbiji o ja uria muchunku augaga, "It is not a walk in the park." Gwe ni atia wakinyire ikinya ria mbere? Itu intwari na tui ikamuthithu kana ni atia gwakari? Okay. Ibo, ambuge bwa mbere, uu i uma. Kwambia ngugi iji, ngugi i challenges inyingi mono, na ngugi antu babaingi bageria bakaremwa. Lakini no mbuge ti, ni ngugi yumbika, ni ngugi injega mono ukimiumba. Bwa mbere kwambiria, riria ndambite na mbeca inyingi, ndambiritie biashara yakwa na 100,000. Lakini naku 100,000 miaka ya kanyuma, nontu ndambiritie ngugi yakwa 2018. Na iria igita riria, 100,000 iciombaga kugura into bitarite ja thaa ii. Lakini mwa buu bunthe, kambuge untu bunthe wa mbere i gintu investment yambagia akirine ya muntu, yacoka ikeja kanyuene ka muntu. Ukeja kwithirwa utikumba kwaria na antu. Kinya ukethirwa into milioni 1 utiumba kuthithia nabio. Uu ndombia kwambia na citi nkai. Citi iji igita riu twaguraga na 3,000. Thaa ii nititie mono yo i 4,000 na aria, 5,000. Lakini nandi riria twombaga kugura na 3,000. Na tiria ndagurite inyingi. Ndagurite citi ithano cia muthemba juju. Bio ni bi mithemba imingi mono. Ndamba kugura utumira tukai, jena ni customer uju akwenda, na tungi tukai. Na kigita riria customer neja nkamwoneria, kinya na ngugi nene nkomba kurita. Na ndi na imani ndene yakwa, uria ndaitaga ngugi nkomba umusupply. Na ndera Ngai bwega nontu ndone gwitikirika ni antu. Na mwanka thaa iji, ogwita mpara uu, kambuni yetu twina ngari cia bioni, kambuni yetu twina bikibiki cia gukwona cia gwikiria customer into free. Lakini mbecha, mbuge mbecha ti hindrance. Ambiria ngugi, indi investment ya nene ikaraga kanyua ka muntu. Ii. O thoko kana biashara iri kajira karia ikinyirite na gichunku igetwa trend. Iji ya utumiri bwa bioni ikari atia? Urenda kwambiriria ya mwonera bia kuria nyumene? Okay. Uba mbuge gintu kia mbere, thaa ii varieties ciijite inyingi mono cia bioni. Na bioni biku bina bia mithemba imingi mono, bina ngugi mwanya mwanya. Nontu wategagia thaa iji, mbere ibioni ja biukwona twi nabio ja bi wired, ja wire glass, ilikuwa ngumu sana kupata. Lakini thaa iji ni kwithira antu ibairite kumenya bioni, na bamenya ngugi cia bioni na njira ya mwanya. Ii nontu kithomo thaa iji, joke jaja gwetu thaa iji, itwitanana mantu a bioni. Okay. Nontu nyomba yo kwona, twina varieties cia bioni nkuruki ya 41. Na igi 41 iu, utikio ni gitina ngugi yakio. So, kiria mpumba kuuga gichangite, in as much as antu ibagwita ngugi, antu ibethire bakiereagwa o kioni na ngugi yakio. Nontu riria mbere twatumaga clear, thaa ii nati clear tutumaira. Thaa ii tutumaga clear na bukai, bwana uu twamenyere ngugi eyo. Twamenya bingi bitwa plating ngugi ebio. Twamenya OBS. OBS tieku mithemba imingi mono. Riria mbere antu baugaga, "Uyu anga bia kanisa, anga bia." Thaa iji kanisa itiumba kwithira kanisa ciina bioni biria biatumairwa tene. So, nario kethira ti trend, ni itumite antu bambia kugura bioni, gutumira bioni na wingi mono, na njira ine inyingi mono. Nontu mbere twari na metha ya cia bioni, for example. Thaa ii ni kwithira kinya wina order ya kuthithiria muntu bioni bia metha. Kabati utatumaa kabati cie bioni yaki. Thaa ii ni kwithira muntu atuma kabati iria bioni yonthe. So, alafu twina system ingi tutumaira, ituchora mbicha kiri bioni. Ukeja utega ja aja. Twithirwa tutonye na companies ingi. Ni kwona smart, eh? Aja uyu tu baba, ba through baba itu tumba gwita ngugi inyingi mono ya bioni ya guchora. Ni ugenda mbicha yaku kionine. Tuguchora kionine. Na family yaku no tuthithie kabati na family yaku. Nkwona? So, then ngugi ya bioni kai, antu abethire bemenya mantu nkuruki na nkuruki mantu ja kibioni. Kio gitumite gwa thaa iji, twina increase gi sales cia bioni. Na riu twime attribute kiria antu kwa bemenya ngugi cia bioni. Na nyomba thaa ii ndirisha ibanenerie, baye kumenya mundu uyu ti bui. Na ndi utega mantu jau jonthe, ukethira that elegance ya kioni ni kuumba gu pick Meru. In short, nduga. Okay. Itwonete na kwigua baingi na biashara na mariitwa mwanya mwanya. Riitwa Nirvana Glass Company ni rimutethetie anene, na kinya riu riaku mwana tuthunkume no rikugune. Mbere ni guciandikithia. Waigua mataro ja Mwongera agikwongera uume. Okay, ibubwega. Ambuge gintu kia mbere, nthiguru e nandi. Gintu kia mbere ki gitumi mono igucwa riitwa riaku. Na kiria gikwendithagia riitwa. Ria thaa iyo mbijigena ja Nirvana. Nirvana, ini bija history ya Nirvana. The same case, ja uria umba kumbia ngugi yaku kethira imenya i, riitwa riu umba kuthithia atia? Na riitwa riu rita process. Ukamba ku register, tienda mbeca inyingi, I think, o 2000, nukumba ku register business name. Ukumba usikiwa that business. Na wina this business name, maybe about mantu ja company. Iji gintu kiri inya mono, na mpumba kwira mutegeri, business name ensukumire mono nkuruki ya company. Nontu iria gi account, numba kurugura account yaku. Account yaku iria urugura, urugura iria biashara. Na weja wetio mono thaa iyo ina business name, ina card, ina certificate ya business. So, ukeja gutegera ki mantu ja business name, uria mpumba kwira muntu, mbere ukinya gi company, amba u register riitwa, ukarugura account yena riitwa aki, ugoijuka wi mubiashara umunene, na access loan kiri banks ithagirwa very easy nkuruki ya muntu ungi uria uti registered riitwa ria biashara ya. Ngugi iji ikara nkanya ntheri. Maitia kana menamira jairi jaria jakunyamaragia mono ngugine iji ni jariku? Twirebe kurio. Ngugi, ki ngugi ya bioni, challenge iria nene i ngugi. Ngugi no wite ngugi, no wite ngugi itithongi, na utiumba ukaria ngugine na ndukene. Au ya kuthukiria riitwa riaku, ukethirwa utikumba kuendelea uria urabangi. Na kiria ki gitumi mono ki biashara ya bioni, gintu kia mbere, i ngugi iria ugaitira customer. Bioni ja biu ukora twigita juju, kioni kibithagwa kina gintu gitwa square. Ukegwatia wagita bioni bikigamia uu, customer na kuthurire. Nontu ngugi yaku, thaira geta gwikira gitiumba gwikirika gikigamia. So, withira ngugi iria nuthukirie, na customer bakambia kuthura, nontu bakuthura ngugi yaku itibui, na ngugi igeta ithuka. Gintu kia biiri, ni antu ba kuritanira nabo ngugi. Baria baingi baitanira ngugi na antu batina njira injega. Nontu gintu kia mbere, wi njira muntu witite, ti ndukene kairi uri. So, thaira ukauma na bioni aja uju, wite nja ya muntu, wi muntu utiji guchia discipline. Ekumba kwithirwa utiumba kuringaringithia, mara ugite nwigirwa anga muntu ni iyire, ni iyire gintu bitina itumi. Kethira into biu withite gwikira bioni bia muntu, kaigua kwa uyire silicone, silicone ya ciringi 200, yatuma ukathukia riitwa riaku, na muntu ethite kwendia untu bwa ciringi 100, eta kunyua. So, nayo ukethira challenge, kumba kwona antu bomba gwitanira nabo ngugi bati gucumbura, nio challenge ya nene iria bioni. Ii. Okay. Utungata bwaku thiriria kiri mwana tuthunkume ni buriku, na mwanya jwaku na acindani baku naju ni juriku? Kunchwa uni. I services iria ugwejanaga ngugine yaku ni iriku? Exactly. Batwi twendagia bioni. Tukaira muntu bioni nyomba, na twikaira, yani, twikaira bubwega uria bibwirite. Gintu kia biiri mpumba kuuga, twikairia ateja betu bioni. Riria wagura bioni ki batwi, tujugaira obligation yetu ku make sure kia gukinyira njira iria yagirite. Nontu babaingi nuguraga bioni, ina i bodaboda iciejire, kiathaikirwa bodaboda ni muntu utiji, Gwikinya ukinya nau witite kairi uturingira thimu atwire into biaku ibinyangire. Na thaira customer wambia kuria kiriro kiu twonere ibubwega. Thaira customer atugurira bioni, tukomba umwikiria. Twina facility, twina into bietu bia ku facilitate transportation ya customer, into bia customer. Kanya gating'ana aja nteto rukuru, no tugikira gatanta kiri gichunchi kia mbere, ngugi yaku ineeri, na urenda kwaraniria nagwe niuntu bwa kirira, nkuagaya, kana inya kuringa biashara nagwe, omba kugukinyira atia? Biashara yetu twi Makutano, bwa ruguru e Maruti. Maruti, uromba utwona, namba cietu cia thimu, 0722 35 54 54, kana Airtel, 0732 900 720. Nitwatunyie twi ki mutandao, watonya ki Google, no utuchwe. Wachwa Nivana Glass Company Meru, watwithira aro na ukethira products cietu ci ki mutandao, na mathaa jetu ja gwiti ngugi, na services cia tuofa cionthe iri au. Ii, bubwa. Ni bwega sana mutegeri wa mubango jwa Tuthunkume. Twauma na nchamba ya Nirvana Glass Company, na agutwaka rugendo kawe bwega ma uria ambiririe ngugi yawe. Igita rionthe bankwira kiri mubango jwa Tuthunkume, guti rugono ruthomawa rutiandiki. Nchamba iji utwira ma ngugi iria iritite na kiria athomete, by the way, mantu jegie political science, lakini utega ngugi iria akurita itigwitanirie kinya anini na buria akuthithia. Nontu bwai, aritwira muthiene na akubirie makubia jamaingi, lakini muthiene areja kwithira gukurukira calculator iji, aja ni ana bao bakarira, ni ana bao bakanyuira, ni akona kia gwikira, nkuruki ombe gwika kamuthithu nikenda eta na mbere gucionjorithia uturone bwawe. Mbere ma nyomba iji jukumiona, kiria kiandigarie ni kwithirwa ina variety imwe, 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 41 bioni biria biri nyomba iji. Ugatega nthiguru kegwita na mbere igichinchaia, ugaruruku bunene sana. Mbere twambiririe gwaka nyomba na mpao, turatonya maigene, muthanga juraitia, maiga jaraitia, simiti iraitia, nandi antu bachokerete uturo bwegie bioni. Otega kabandi ndene ya nyomba cietu, no bioni. Otega metha, no bioni. Gintu kionthe ma ni bioni. Na nio ndona kwagirite ntuku ya narua, tumenye maingi jegie ngugi iji. Ukenda ikumuriungira ukugua na class, omba gukuritana mantu jamaingi mono jegie bioni, ugiti bwabio, mithemba yonthe mere irio, ririkana muntu wonthe ma ni gukaniria. Ume buting'ana kabwitaga na mbere bukiganwa. Na ntuku ya narua tukugana gukurukira kamera cietu cia Tuthunkume, na ingwitikia ukethirwa wina kiuria akunenkana ya namba, no umuriungire nikenda ucionjorithie kinya nkuruki. Mbitwa Munene Gitonga Kagwi, gatujukie kanya anini, ni na bwakwa ntithaa, ithabu irandemere, kiria ndatigirwe, no kanyua gaka, na kanyua gaka gati ngugine, uju ungi kakwirite weri ngugine. Gatwite na mbere kuthunkuma kuri na umithio, gatujukie kanya anini, tugicemania gichunchi kiu kingi, ni na mutaaramu, atwathe kirira nkuruki, twite na mbere kwagirithia muturo jetu, ukathiura juu mutambo. Muthenya na utuku, na utuku. Muthenya na utuku, na utuku, na utuku, muthenya na utuku. Rita Ngugi. Kinya nthaka nare. Rita Ngugi. Twana twende cukuru. Rita Ngugi. Atongeria guntu kuonthe. Rita Ngugi.